Berjalannyo suatu kegiatan ajar mengajar itu syarat utamanya adalah ada muridnya, ada santrinya. Alhamdulillah, pondok kito 2003, 2023 kelas satunyo, 2022, 24, 25, tamat 3 tahun. Kini 26, barati kito lah ampek kali menerima santri baru. Santri baru tahun 2023 itu 56 urang. Setelah itu, tahun 2024, santri kito ado masih 50 urang, duo lokal, duo lokal dapek. Sudah tu, tahun 2024, kito dapek salokal 26 urang, kini tingga lai 20 urang lai. 22. Dah tu terakhir patang ko, 20 bara mandaftar. 27, kini tinggal 22, 23. Alhamdulillah, target kita, ibu-ibu, karena kito lah cukuik kini sadonyo, mangko kito seluruh orang tua santriwan dan santriwati diangkat menjadi keluarga besar pondok. Mangko kito berhak manyampaikan ke tetanggo kito. Sebagaimana disampaikan anak kito tadi, bahwa kito harus menyadari bahwa kehidupan dunia ini tidak sebenarnya. Kehidupan nan sabana itulah kehidupan akhirat. Dan pendidikan yang pertama berdiri di Indonesia itulah pendidikan pondok pesantren. Jadi, untuk berkesinambungan pendidikan pondok, mako pastilah dari kito sebagai orang tuo, orang tuo santriwan dan santriwati yang hadir dan yang tidak hadir. Untuk itu, ambo minta tolong. Minta tolong atau engko? Minta tolong kapado amak dan apak, uda dan ajo, seluruh orang tuo santri, ambo minta tolong manyampaikan baso kini mampromoan ka tetangga awak. Ambo malam tadi lah mulai promo, lah dapek dek ambo santri batigo malam tadi. Ha, jadi awak bisuak ko ditugaskan. Kenapa tu, Ngku? Sabab kalau ado urang mangaji gara-gara muncuang buruak awak, awak. Muncuang awak ko kan buruak ko nyo ko. Pi dek bagian gincu, kasih lipstik, Mbak, baru cantik. Ya, Mbak ini tadi pesan bahasa Indonesia ya, Mbak, ya? Oke, Mbak. Orang istri saya juga nggak ngerti bahasa Minang, Mbak. Ya, dia orang Medan dia. Dia nggak ngerti juga bahasa Minang. Tapi kalau bahasa Piaman ngerti, eh. Oke. Lupa, lupa saya. Nah, jadi semua orang tua santriwan dan santriwati itu dikasih tugas untuk menyampaikan kepada masyarakat umum, baik di kampung ataupun di rantau. Kalau santriwan santriwati, tugasnya, tugas kalian mancaliakan di masyarakat. Kini kalian ado 2 hari di rumah. Jumat, Sabtu sampai jam 2-nyo, jam 4 sebelum magrib lah tibo siko. Tidak ada yang manambah libur, ibu-ibu. Kami kini lah ketat, ibu-ibu. Yang marokok ado sakaruang simin, tu lah banyak tu nan ka mambayia isuak. Nan talambek tibo bisuak labiah gadang oleh. Sabananyo kebaikan anda semua untuk anak-anak awak. Yang kalua malam tu ado batujuah urang lah masuak dalam radar ambo. Kelas 3, kelas 1 lah, kelas 1 alun ado lai, kelas 2 jo kelas 3, ado tujuah urang dalam radar. Itu orang tuonyo lah di WA pribadikan hadir kemarin, itu akan dikasih dua pilihan saja. Lanjut sekolah atau dikeluarkan di pondok. Itu aja, nggak ada pilihan lain, Buya, tidak ada. Sebab kalau kecek Buya di Ringan-Ringan dulu, kalau ka jadi binalunyo, kalau ka rusak urang di awaknyo, ancak awak kalua. Jadi lah kami cuboan patang ko tu. Ado patang ko terjadi, lah kami kaluaan. Tapi ndak perlu disabuikan urang ka awak. Langsung dikeluarkan saja. Kenapa? Sabab panyakik pandak ko panyakik panular. Di ado kini kelas duo, kelas tigo, ado batujuah urang anak ibu apak yang dapek WA khusus patang dari pondok pesantren, itulah urang e. Tapi ndak basabuik urang e doh. Ha, tu pilihan dua saja. Nyampang, karano di siko ado ibu-ibu suatu tantangan pondok kini. Ado urang siko surang nan masuak ka dalam, nan maajak anak awak, anak awak ko santiang-santiang, Bu. Elok-elok men sado, ndak ado nan parokok e doh, tapi dek lah dapek tu, ha, dek dapek kawan, urang ubilih masuak ka pondok, lah ado kailang ge awak di pondok kini, ha, mangko ambo sampaian juga di media ini, ibu-ibu ya, ambo sampaikan kepada seluruh orang tua santriwan santriwati, hati-hati. Sabab kami di pondok pesantren, ibu-ibu, kalau ka rusak lo anak urang lain dinyo, ancak kami keluarkan saja. Ha, tu ado tujuh orang, ibu-ibu, yang telah masuk dalam data kami di pondok pesantren yang harus diperhitungkan nanti dengan orang tuanya. Nah, seterusnya, ibu-ibu, itu sedikit tentang pondok, tentang bagaimana kita maju bersama, maju bersama dalam menggaet santriwan santriwati tahun ajaran 27-28 nanti. 27-28. Jadi orang tua santriwan santriwati bertugas kita semuanya membawa generasi, membawa tetangga, membawa anak-anak yang lainnya untuk mondok. Kalau yang kalian, Buya tugaskan hanyo mancaliakkan Jumat, jan sampai ado santri Al-Ma'arif ari Jumat maota di lua ari Jumat. Apak-apak awak lah masuak ka masajik, awak lua. Ndak lo paralu awak samo duduak lo jo anak-anak tu di kampuang tu. Kito lah punyo ilmu. Ha, kan duduak maota lua, kanai namo pondok pesantren. Yang perempuan juga begitu di rumah, keluar, diperhitungkan jilbab awak segala macam, awak santriwati, alhamdulillah aman ni, ibu-ibu ya. Yang agak kareng-kareng kangko, yang gagah-gagah ko nyo ko. Ko si Ondon ko ciek. Hui, Don, ang ibuik jo ang. Lah, kini kita, Ibu, sebagaimana keputusan pondok, sakali sabulan kito wirid rutin. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Bahaso awak dikinali. Wahai orang yang beriman, taatilah Allah, taatilah Nabi, dan taatilah ulama atau pemimpin agamamu. Itu adalah Islam. Mungkin ado sebagian bapak dan ibu, awak lah baagamo Islam, tapi kok ditanyo urang ka awak, "Eh, Pak, di mana Apak sekolah?" "Di Santri Al-Ma'arif." "Apak apo agamo?" "Islam." "Islam agamo Apak, yo apo Islam tu, Pak?" Ah, ini, Bapak. Yang dikatakan Islam itu apa? Yang dikatakan Islam itu ialah, kalau ditanya nanti anak kita di Pondok Pesantren Al-Ma'arif Kinali, kito beragama Islam, ditanya oleh masyarakat sekitar, "Islam itu apa sih?" Jawab dengan baik, "Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Yang dikatakan Islam itu adalah mentaati Allah, mentaati Nabi, mentaati ulama. Tu Islam urang itu. Nyo lai Islam nyo, Buya, tapi ndak ado sumbayang doh. Membohong ini, pembohong. Kau pembohong, kecek Imam S Arifin. Ni ko jago balagu lo kan? Mbak ini sering nyumbang lagu dangdut ya kan, Mbak? Iya, iya. Iya, kemarin tu nampak dilihat di apa? Di Facebook. Iya kan? Enggak. Oke. Nah, ini aso-asoan diri kito, saudara bapak, ibu-ibu. Anak kito di pesantren subuah jam 5. Tepat waktu, dijagoan, diseleksi taruih. Ndak sumbayang, dapek kurang poin. Masuk poinnyo di grup anda. Nanti ambo akan nyuruahkan guru-guru ambo, satiok minggu tu ado masuak ka grup anak awak tu. Nampak di, minimal hari Kamis, Jumat nyo kunjungan, ado nampak anak itu baraja. Nampak lo laporan sia ndak masuak, sia nan lalok, sia nan izin, sia nan sakik, ado di grup awak. Itu satu kemajuan pondok kita. Kalau ndak model itu, ndak takontrol. Berarti, tahu ibu maksud itu? Berarti kami mangajak ibu juga ikut ngontrol anak ibu. Ndak salasai dek kami di pondok surang dek, Bu. Walaupun nyo 24 jam, tapi kalau ibu, "Oh, anak ambo lalok. Oh, anak ambo kurang sehat. Anak ambo izin." Nampak di ibu ko tu? Anak ambo model itu, Bu, pesantren, limo anak ambo di pesantren. Pulang tu tanyo, "Baa kok ndak masuak ari tu? Baa ndak masuak ari tu?" Heran bako tu Buya awak nan masuak di grup nampak. Dipoto di guru tu, lalok dipoto di guru tu. Ha, jadi kami pun sanang lo. Jadi ndak ado penyesalan di antara kita lagi. Di artinya kami mengajak Bapak Ibu semua bersama-sama kita mendidik, bersama-sama kita memajukan pondok, bersama-sama kita bagaimana kita anak kita bisa. Nah, jadi kaji untuk ibu apak kini ko adalah atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Negara Republik Indonesia 99 9 persen, 90 persen pejuangnya, boleh disurvei, Bu, dari Jawa sampai Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Papua, seluruhnya pejuangnya beragama Islam. Dulu hampir saja, Bu, hampir saja. Kalau nggak ada PKI di Indonesia ini, hampir saja Indonesia ini sama dengan Malaysia. Mungkin ndak model ko nasib, beragama Islam kita semua. Negara Islam udah dirancang itu. Negara Islam Indonesia itu udah dirancang. Ah, tapi karena negara kita dipimpin waktu itu oleh orang nasionalis, oleh Bapak Soekarno, akhirnya berdebat-berdebat dek karena raso jo pareso. Lihat Ibu, caliak di Ibu di Pancasila, semuanya Islam. Itu, Bu, yang merancang orang Minangkabau sebagian. Pertama, ketuhanan yang Maha Esa, artinya qul huwallahu ahad. Lagi qul huwallahu ahad, Allah yang Maha Kuasa. Allah. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Itu juga dari Al-Quran. Ketiga, persatuan Indonesia juga dari Quran. Bayuyun, babukan-bukan. Al-Jami'atul Rahmah wal Fariqatul Azab. Keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sebenarnya, ibu-ibu ya, Pancasila itu Islam semuanya. Ah, tapi dek mengingat ado di Indonesia Hindu, ada Buddha, ada Kristen, Katolik. Ah, orang Islam itu punyo raso jo pareso. Ah, silakan, asalkan dasar negaranya Pancasila, apapun agamanya, mako lahirlah semboyan Indonesia. Apa semboyan Indonesia itu? Bhinneka Tunggal Ika. Apa artinya? Walaupun kita berbeda-beda, tapi kita tetap satu. Itu mangko kalau tu kita sekolah dulu ada naskah itu diambil di guru awak Sapulidi, ha, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Jadi kalau awak bayuyo babukan-bukan, kita teguh. Model itu lo pondok pesantren ini, ibu-ibu. Ambo yakin, Bu, kami nggak bisa berjalan. Pondok pesantren ini tidak bisa berjalan tanpa ibu. Tanpa ibu masukkan anak ke sini, tanpa bapak mendukung kami. Ah, jadi untuk itu ambo tahu diri, Bu. Ambo sebagai pendiri pondok pesantren, ambo menyadari ambo ndak bisa apa-apa. Pak Ibu, pembangunan, urang minta pembangunan satiok tahun di sekolahnyo, Bu. Kami ndak ada minta uang pembangunan. Cuma waktu masuak satunyo, tu masuak pun termurah di Indonesia, Bu. Bara masuak pondok tu, Bu, hanya 3.500.000. Bali lamari wak je lah 900. Bali kasua wak je lah 700. Iya, Bu, buliah Bu tanyo, kasua busa tu jaminnyo 10 tahun, ibu-ibu. Ah, tanyalah, berapa ini kalau ndak 700 beko dibali? Alun lamari wak li, Bu. Lemari kini tu, Bu, lemarinyo dari kayu semua. Tapi yo itu sistemnyo hak pakai. Jan beko anak awak baranti, wak jujuang lo lamari pulang. Ha. Pai mambali lamari, namo tu manggaleh lamari kami leh. Anak ai baranti ado jujuang lamari pulang. Alah. Kalau emang ngarati mbak tu nyo. Sebagian ngerti ya, Mbak, ya, sebagian ngerti. Belajar, Mak, kalau tinggal di sini harus pandai bahasa Minang. Nah, jadi juga ibu-ibu yang berhormati, jadi ambo bangga sebenarnya, ibu-ibu. Ini, Bu, boleh Ibu survei seluruh pondok pesantren yang ada, yang bertemu yaitunyo dengan pimpinannyo sekali sebulan, hanya pesantren Al-Ma'arif. Ndak percaya, Ibu, survei lah. Pailah Ibu ka Satanggo, Darul Hadis, ado itu, ado. Cubo caliak. Yang bertemu langsung dengan pimpinan pondok pesantren, pendiri pondok, hanyo di sini. Apa tujuannya, Bu? Tujuannya satu, buliah taraso di Ibu bahwa yang kami ajarkan ka anak-anak Ibu tu, Bu, adalah yang kami sampaikan ka Ibu ko. Sahinggo ndak ado perbedaan. Kadang kini ado yang perbedaan, Bu. Pulang anaknyo nyantren, induaknyo disalahannyo. Dibiniahkannyo, Pak. Disasekkannyo ayahnyo. Ah, tu maulid-ulid tu bid'ah, haram, syirik katanya. Kami nggak mau kayak gitu. Kami inginnya yang anak kito yang nyantri ko bahagia induaknyo, Bu. Ndak ado ge guno di ateh dunia ko, awak kayo, awak hebat, tapi induak awak ndak bahagia. Nah, tu makanya sakali sabulan kami undang ibu-ibu. Bagi yang taraso dinyo lai kaji nan disampaikan di pondok ko, Bapak Ibu, nyo akan hadir kamari. Pinamanan indak, ndak lalu dipaso dek awak doh, awak manjapuik anak duduak di lapau tu, ndak ado kami japuik doh. Duduak apo, duduak japuik-japuik. Kati lah, balo dek awak lah. Inyo ndak ajan bang, eh. Nah, ini Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, jadi inti kaji kito lah manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru, manjauhi tagah Allah, manjauhi tagah Nabi, manjauhi tagah guru. Ha. Ciek suruah Allah, ciek tagah Allah. Kalau lah nan ditagah Allah ditinggakan, kalau nan disuruah Allah lah dikarajoan, itu namonyo Islam. Untuak apo awak iduik sabana, ibu-ibu? Untuak apa? Untuak jadi urang kayo, iduik sabantanyo. Untuak apa lagi? Untuak cari pangkek, ndak salamo doh. Jadi apa tu, Ngku? Ad-dunya, ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia ini tempat beramal dan akhirat tempat menerima seluruh amal itu. Lah, jadi kini kambali kapada Bapak Ibu masing-masing, orang tua santri yang kami hormati, bahwa ingin awak manarimo yang baik nanti di akhirat berupa surga, mako kerjakan yang baik-baik di dunia ini. Kito ingin manarimo yang salah, yang buruak-buruak, masuak narako ndaknyo, mako karajokan nan jahek-jahek. Salasai kaji ciek, Bu. Nan tarakhir, karano ari lah jam 12, Bu. Tarakhir, kaji kito, Bapak Ibu yang berhormati, bagaimana kita bisa menjadi orang yang taat kepada Allah? Kunci ciek, ajo-ajo. Uni-uni. Kunci utamanya lah anda harus mengenal la ilaha. Lagi, la ilaha. Sebenarnyo, Bu, kalau ka agamo Islam ko, sabananyo nan dikaji dulu siapa Allah. Kalau anda kenal dengan Allah, ndak payah ge manyuruah urang ko sumbayang tu, Bu. Tapi karena anda tidak kenal dengan Allah, maka solatnya kalau disuruh, seperti anak-anak wah. Maka sebenarnya kita tabaliak. Sebelum kita belajar syariat, belajar solat, zakat, haji, sebelum kita belajar itu, sebenarnya kita belajar dulu, belajar tauhid dulu. Siapa Allah sebenarnya? Allah itu siapa? Qul huwallahu. Katakan, wahai Muhammad. Qul, situ wa yang mustatir. Qul, katakan, wahai Muhammad. Hiyonyo Allah tu satu saja. Ndak ado yang lain daripado Allah. Tidak. Ma siwallahu adam mu'ad. Selain dari Allah, ndak ada. Ah, baru, kalau lah tantu dek awak Allah, indah nyambah Allah, teman. Jan heran lah, baa urang sumbayang kadang sumbayang, kadang indak, me tu, Tuanku. Baa urang tu kadang amuah, kadang indak, se tu. Kenapo nyo kadang amuah, kadang indak? Karano nan sabana e Allah tu bana alun tahu deh, lai. Kalau tahu dinyo, bo, samonyo pesantren ko, bo. Urang nan ma nan tahu bahwa pesantren tu benar-benar belajar. Ndak kamu, ambo balimo anak bo tamaik SD, bo. Lah pesantren, bo. Lah tamaik, lah maaja siko surang tu, bo. Kuliah di Cirebon, ibu-ibu. Jadi, kini kehebatan teknologi, walaupun awak jadi guru kami kuliah sadonyo, Bu. Seluruh ustazah kami siko kuliah sadonyo. Ungku-ungku kami kuliah sadonyo. Ambo sajo yang ndak kuliahnyo, Bu. Baa kok ndak kuliah, Buya, Buya? Ambo kalau kuliah lah, ambo ko tu lah samo je ambo jo papaja ko nye. Ya. Ha, bukan ambo ndak amuah kuliah, Ibu. Waktu masih banyak untuk kuliah. Cuma kegiatan ambo beda, Ibu-ibu, ya. Ha, tapi ambo bangga, nanti salamonyo maaja siko, nyo bisa S1, nyo bisa dapek gelar juo. Ndak lo mambariak mano ka urang tuo tuntuang, bisa tatolong saketek, makannyo bisa tatolong. Ha, kalau di rumah se adiak-adiak ko, tantu urang tuo se manangguang sadonyo. Lah, ini terakhir, Bu. Ambo mohon doa ibu-ibu, nanti, Bu, kalau di atas pondok kito dah selesai keramik dan semuanya, kito ngaji khusus lagi di atas. Itu baru kito mangaji nanti bagaimana dengan Allah. Jadi lah tamaik anak ibu siko, ibu tetap siko main, Ibu. Lah tarang uni tu. Anak uni tamaik bisuak ko misalnyo ko, atu ni jan banti lo ngaji. Anak awak lah tamaik mangaji awak ka pondok pesantren lai, lah dapek ijazah aja kan. Bukan, kito mangaji tu, Pak, sampai mati. Jadi bagi anak yang lah mangaji siko, lah tamaik lah mangaji, tetap jo kamari sakali sabulan ni, Ibu. Di mana kito mangaji tu? Insya Allah kito nanti dirancang di ateh, Bu. Yang di ateh lebih elit nanti lagi. Jadi, Anak-anak awak di bawah, awak di ateh nanti lai. Kaji khusus kito di ateh. Baru kito kaji bagaimana hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kito tingga lai duo operasi lai, Bu. Oh, loteng dan lantai dan plaster. Kiro-kiro 500 juta lai lah, jo dah. 500 juta lai salasai tu. Ah, sanang sajo lah, Bu. Ambo ndak ka minta piti ka ibu 500 juta doh. Paliang-paliang beko 50 surang ambo minta lah. Jo. Ajo lah panen sawit, Jo. Ajo jan galak-galak je. Alah. Wah, Jo dak ado basawit tu. Hanyo urang Pasaman ko banyak-banyak. Sanang lo ati sawit, tapi salah pupuak urea lah 400 kini. Iyo, ado kandak dipupuak sawit tu doh. Dicari je cirik jawi. Ha, tahu dek awak cirik jawi, cirik ayam, cari je agak 100 karuang lah mah. Dapek 10 ribu. 10 ribu sakaruang je kan? Kalau pupuak 700 ribu sakaruang. Masih Desi tadi, eh. Ma Desi tadi ni. Ha, nyo mangecek tadi, pupuak labiah 700 kini jo je. Wayui, cek wak. Sawit, bara pupuak Desi? Desi sawit segar. Si, bara pupuak cek Syawal? 700 bara je? 780 sakaruang. La ilaha illallah Muhammad. Bara sakilo tu, duo? 10 ribu sakilo tu nah. Nyo 50 kilo kan? 20 kilo? 50 ah, 700 bali bara di uni sakaruang lah. Awak saton dek awak ni sumbarang aja duni. Ha, bialah. Tapi itu ndak lo kito pikirkan bana tu doh. Sababnyo kalau maha pupuak e kan sawit e lai maha pulonyo mah. Biaso awak panen 3 juta, kini lah 11 juta. Jadi anu, mamupuak tu kan ndak tiok panen doh. Mamupuak tu ndak tiok panen ge doh. Sakali 6 bulan. Banyak sawit dunia. Ha, kalau lai banyak tu sawit, jan sakali sabulan tu, Kak. Bapak Ibu orang tua santri yang kami hormati, kalau lai lapang rasaki awak, sakali sabulan tu awak labiahan buek pitih kamari. Ha. Kalau ado sawit, dijua anu awak, gai. Oh. Apo namo tu? Pinang. Ha. Oh, pinang banyak di kampuang di bawah ko. Ha. Pinang, pinang balirik kan? Di ma nyo? Pulau Mentawai. Ah, kan banyak tu di Pulau Mentawai tu banyak garu kan tu mah. Palak garu je kan sabatang tu lah 25 juta pitih. Ah, itulah keistimewaan kito di pondok pesantren ini, Ibu, yo. Kito ndak memungut kepada santri untuk uang pembangunan. Tahu ka ibu-ibu kecek ati ambo? Amuah me anak-anak awak, amuah me awak mamasuak anak kamari, alah sanang ati ambo kami mah. Tahu ka ibu niat ambo yang sabana? Ambo pingin bu santri mari ini nanti gratis semuanya. Gratis ne. Baa caro e tu, Buya? Murah caro e nyo. Supayo awak ndak mambayia-bayia salamo 7 tahun, ambo tunjuakan caro e liak amuah awak. Caro e di partamo masuak tu bayia salamo 7 tahun tu. Ha. Babayia juo namo e lah. Misalnyo kini ko kan awak kan paliang murah, 400 sabulannyo tu angku. Urang 1.200.000, Buya, baa kok bisa 400? Baa kok bisa 400 sabulannyo urang 1.200.000 ngko? Baa caro, Buya? Caro e di ambo, Bapak Ibu, ambo ndak ado baniaik maambiak pitih awak untuak makan ambo, tu nyo. Nyo nan payah pesantren ni, Bu, nah, makan awak di sinan lo diambiakan. Oh, anak awak sakolah di sinan lo diambiakan. Tu sakik palo urang tu, Bu. Tapi ambo ndak niaik ambo itu doh. Cukuik pitih itu untuak gaji guru e, akok balabih beko, ayolah, operasional sagalo macam ko. Nah, jadi ibu-ibu yang ambo hormati, kito kambali ka persoalan inti. Tu salah jam e, Bu. Salah jamnya itu. Iya. Lambek tu nak. Capek nak lambek tu. Oh, yo lambek sajam tu. Minum lah, Jo. Lah, jadi kaji awak tadi untuk mencapai tema, manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru, untuk sampai tema itu, kenal dengan Allah. Nan kaduo, kenal dengan Rasulullah. Nah, ini, Bu, bulan depan kito Maulidur Rasul. Tapi Maulidur Rasul kito gaya mode ko je nyo. Nah, jan payah na awak deh. Jadi, tahun bulan katibo, Bapak, Ibu, kito maundang seluruh urang nan ado di kampuang tu, undang kamari. Ha, bawa nasi, agiah nasi di siko. Ha. Baa lo caro itu, Buya? Indak badikia-dikia awak lai, Buya. Ndak takaja, lah ambo cubo badikia patang ko. Alai awak dari Piaman jo Ulu Santri ni jo. Urang dari Piaman tibo siko bawa oto tu. Ah, jadi kalau model ko caro e ka ambo, ah, bialah bisuak ko kito Maulid Nabi seperti ini saja. Ditampilkan anak-anak kito nanti dengan kasidahnyo, kalau kami ka mambali hadroh tu, ibu-ibu, ah. Ditampilkan nanti penampilan-penampilan, pi acara capek. Ah, kito makan bersama di siko nanti. Ba tu bulan ka tibo, kito Maulid Nabi lai suai awak sadonyo tu. Lamah lai suai awak sadonyo. Ah, oke, ndak payah-payah nah pakai ajo. Sabab urang muluik, Pak. Pas itu, Ibu. Mudah-mudahan ndak ada halangan. Kita Kamis, empat kali Kamis, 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 nanti kita akan Maulidur Rasul, ceramahnya ceramah Maulud, kapan perlu kita hadirkan gurunyo nanti, yaitunyo Abdul Somad kita di nanti. Tapi jan dikecek ka urang. Kok dikecek ka urang banyak, panuah iko deh, beko. Ngawak eh tahunyo. Ya, Mbak, ya. Mbak, ya, iya deh, Mbak. Lai bawa suami Mbak kamari. Ah, itu masalahnya, Mbak. Nyo kalau di sini bawa suami Mbak. Kalau uni-uni ko, kalau rancaknyo kamari tu dibawa suami wak kamari. Ah, sakali sabulan tempo karajo, Bang. Kita refreshing ka pondok pesantren. Nah, kita galak-galak pesantren. Soboknyo mau bawa rumah motor kamari. Iya. Bawa suami. Jadi bisuak ko bawa suami awak badoa mah. Ah, barakaik arwah Rasulullah. Barakaik arwah Rasulullah, anak awak ditarangkan Allah hatinyo. Barakaik Rasulullah, panyakik awak disembuhkan Allah. Barakaik Rasulullah, awak disehatkan Allah. Amin ya rabbal. Ah, tu bisuak. Jadi bulan depan, walaupun ndak ado di grup, tapi ambo secara langsung lah mengundang anda semuanya. Lah, itu yang katigo. Yang kaampek apa lagi, Tuangku? Yang kaampek, ibu-ibu, apak-apak, kaum muslimin semuanya, ambo bapitaruah ka awak, seluruh anak awak kan pulang kini, kecuali urang tuonyo nan indak hadir, ah, tu yo ndak buliah pulang di ambo kini tu dah. Ndak ado urang tuo tibo doh, jan cubo pulang leh. Ah, pandai entiang je, jan cubo. Anda pulang boleh, tapi bawa surek sapucuak. Ah, diagiah surek keterangan, ah, tu bisa baru bisa pulang. Kalau ndak, jan cubo. Jan dianggap remeh peraturan pondok pesantren. Kalau diampus, diampus taruhnyo, Ibu. Nah, jadi untuk itu, bagi orang tua yang tidak hadir, ah, nanti ada sepucuk surat yang akan dipertanggungjawabkan nanti oleh orang tuanya. Lah, di ibu-ibu yang berhormati, ah, yang pataruahkan. Ambo ndak managah anak awak, anak awak ko lah rindu ba-HP. Ambo ndak managah anak awak ba-HP di rumah doh, tapi jan sampai ndak lalok lo, eh. Sampai lo ndak sumbayang lo anak awak ko tibo rumah. Duo malam di rumah, malam beko, malam bisuak. Hari Sabtu sore tibo siko. Ajo ambo-ambo ge tibo siko tu mah. Hari, tapi ambo Sabtu tu malam tibo siko tu. Ambo ado acara. Bisuak ambo acara di Payakumbuah, Sabtu ambo acara di Bawan, hari Senin ambo siko, Senin, Selasa, Senayan siko, Minggu Senin, Selasa ambo lah di Pariaman ado acara baliak. Nah, jadi untuk itu, malam bisuak, malam beko, awak jadi ganti kami di rumah, Bapak Ibu. Anak awak ndak solat, anak awak ndak bawa onda, sataruih. Ha, beko jatuah sagalo macam. Anak awak ndak bajilbab, anak awak ndak bapeci, ndak bakupiah di rumah. Ha, tu ambo patatipkan kapado orang tuo santriwan dan santriwati yang hadir dan yang tidak hadir. Nah, jadi karano ari lah jam 12 kurang 5 menit, pastikan Bapak Ibu yang berhormati, pasan ambo, tolong jujuang titah Allah, jujuang titah Nabi, jujuang titah guru. Jauhi tagah Allah, jauhi tagah Nabi, jauhi tagah guru. Ambo ingin ibu apak marasakan bahwa ndak anak ibu se yang mondok doh, ndak anak ibu sajo nan baraja doh. Ibu jo apak juo baraja di pondok pesantren. Masalah ibu banyak lai, Bu. Kalau turun kaji ibu, ah, masalah bauduak je ibu banyak nan indak kameh, Bu. Bara macam air yang bisa berwuduk? Berapa macam najis yang harus dibersihkan? Hadas kecil, hadas besar, bagaimana sistemnya? Solat rukunnya berapa? Banyak yang ka dikaji lai, Bu. Sambuah yang ka dikaji di awak lai. Maka, ndak ada waktu ibu. Urang mangaji sakali saminggu, awak hanyo sakali sabulan. Nanti ibu yo, kalau sudah di ateh, nanti kito buek wirid malam ge lai, Bapak Ibu. Pokoknyo, baa caronyo awak bisa menghidupkan nurul ilmi, menghidupkan cahaya ilmu di pondok pesantren awak ko. Cuma, nan ka baiyo-iyo adalah kito samo awak. Awak orang tuo santri dan guru-guru nan ado di pondok. Kalau ado orang tuo santri yang punyo imajinasi, pemikiran-pemikiran jernih, silakan sabuik kami. "Buya, kalau model itu baanyo, Buya," kami terima, kami pertimbangkan. Jan manunggu dari kami sajo. Kito harus, Oh, saling mengisi. Jadi untuk itu, Bapak Ibu yang menghormati, mungkin semenjak Ibu datang ke pondok pesantren ini, mungkin Ibu melihat, oh, bahwa pendidikan itu di siko ado ampek, Bu. Yang pertamo, pagi sampai jam 12. Ibu tibo tadi, anak Ibu sedang baraja. Ndak buliah dek ambo bamain-main. Sedang baraja. Baa kok bia suruah masuak, ambo ingin maajanyo. Ilmu yang paling hebat tu, Bu, ilmu yang diliek. Jadi kalau nampak dinyo ambo bacaramah, insya Allah mano yang hobi bacaramah, Bu, nyo akan termotivasi dengan mancaliak caramah ambo tu. Tu mangkonyo ndak masuk lagi. Ah, di sikonyo kini, Bu, ya. Nah, sampai jam 12 balajar umum. Beko jam 2 sampai jam 4 itu balajar umum. Kini mangaji kitab. Ndak ado palajaran lain. Dari pagi sampai zuhur, itu palajaran kitab gundul semua. Nggak ada balajar bahasa Indonesianya. Nggak ada bahasa Indonesia. Bahasanya bahasa Minang, kitabnya kitab gundul, bahasa Arab semuanya, Bapak. Nggak ada. Buliah Pak caliak. Beko ngaji umum, umum tu saya bahasa Indonesia, bahasa Inggris, biologi dan sosial, sudah tu bahasa Indonesia. Itu harinyo lah terkhusus. Sudah tu malam, sudah Isya maulang kaji. Sudah tu subuah ngaji lagi. Ampek kali anak Ibu mangaji, Bu. Ampek kali mangaji sahari samalam. Bilo anak kami ka main HP ko, kok diagiah anak HP ndak ado tu main HP tu. Ah, main bola, supayo kalua paluah tu yo musuhan main bola lah. Dek kalua lo paluah awak. Ah, malam jam 10 ndak ado lai. Jam 10 lah lalok. Jam 4 lah dijagokan baliak. Kalau di pusat, Bu, ringan-ringan, anak-anak mandi subuah-subuah. Jam 4 tu sudah mandi. Kalau kami siko ndak, lai bagian toleransi dek awak alun banyak bana lai. Ah, mandi sudah ngaji subuah mandi lai. Jam 7 apel, jam 7.30 lah berhadapan dengan guru. Jam 7.30 anak Ibu lah baraja, Bu. Bukan bakumpul, bakumpulnyo jam 7 lewat saparampek. Saparampek jam, hari Senin kita upacara nasional. Jadi kami undang seluruh bapak dan ibu, bagi yang berkesempatan hadir, yang dakek, silakan hadir ke Pondok Pesantren Al-Ma'arif. Kita akan upacara. Nanti upacara bendera pelaksanaan lah diatur mungkin dek ustazah, dek ustazah, ma ustazah ndak ado ustazah apo siko? Ma ustazah Resa Rindu, Indah. Lah iyo siko kan? Ayo dah. Alah diatur mungkin pelaksanaannyo. Hari Senin adalah 17 Agustus, gara-gara hari kemerdekaan negara Indonesia. Ha, kita sebagai warga negara bangga dan berupacara di hari itu. Ha, bagi ibu yang di lingkungan siko dakek-dakek, silakan nanti ambo agiah lo barisan. Barisan urang tuo-tuo tu. Ndak bagincu kan ndak ado, Bu. Yang penting tu, Bu. Karena urang induak, urang dipikir kalau pai awak bara lo bali gincu awak, bia aja. Ah, gincu diminta ka awak. Manga upacara. Baupacara ko siang hari teh. Manga lo malam upacara. Maulid Nabi tu bisuak awak siang saja, Bu. Malam repot orang tua awak jauah-jauah. Ah, kita seperti ini aja. Mulai jam 9 sudah zuhur seperti biasa. Kita sudah makan bersama. Kalau kini ba awak makan bersama, nak kena makan nak cukuik. Ah, lai ko jambu, jambu ko apa? Sia nan punyo jambu, tolong tanam siko. Sia nan ado di rumah mangga, tolong baok bibit kamari. Tanam di siko bibit-bibit, ambo lo mananam doh. Ah, ado mangga di rumah awak, ado buah lengkeng di rumah awak, Buya, bibit, tanam kamari. Awak ado sawit, Buya, ndak usah tanam lai. Sawit ditanam di siko lah panuah tanah di sawit. Ah, ini buah-buahan, ado di rumah awak, jo kok ado buah-buahan di rumah jo, kasin bagai. Ah, silakan. Ah, ado jambu ko di awak, ah. Kok ado sagalo macam. Ah, bisa nanti patak onda awak di bawah, pelindung sekalian. Ah, itu. Nah, ini untuk itu, ibu-ibu yang berhormati, kalau kajian cukup sempurna, ambo papasan ka awak, tujuanlah titah Allah. Jan sampai malu lo awak di anak awak, anak awak solat, awak indak. Anak kita solat semuanya. Kita nggak solat, papa nggak solat. Ndak solat papa, solat e lah ang, waden lo ang atur. Ah. Malu deh kecek anak. Nah, jadi untuk itu, kepada segala bapak ibu yang berhormati, mudah-mudahan sedikit penyampaian ini bisa bermanfaat bagi kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Setelah itu, yang terakhir, sebagaimana biasa, ambo berpesan, satiok awak kunjungan kamari sakali sabulan, tolong dilabihan mambaok rasaki awak untuak awak, bukan untuak ambo. Rasaki awak tu untuak awak. Contoh, baa untuak awak, Buya? Pitih awak ado 1 juta, awak sadakahan 10.000. Nan 990.000, itu nun tantu ujuang pangka tu lah. Tah pambayia listrik, tah pambayia apo, pi nan 10.000 pasti wak bao ka akhirat. Pitih wak ado 1 juta, awak sadakahan 100.000, bara pitih wak tingga? Bara tingga, Bu? Ulang baliak matematika, sia dapek ambo agiah hadiah 1 juta lo. Pitih wak 1 juta, wak sadakahan 100.000, bara tingga? Salah. Nan tingga nan 100 tu tunjuak dah. Nan 900 wak bawa pulang baliak. Ah, yang tingga yang 100.000. Ya paham? Ah, tu sampai dibawa ka kampuang akhirat. Ah, jadi kalau itu, kalau lai lah paham awak sadolah, salo urang tuo santriwan santriwati, mari kito berpacu. Nyo buliah di pesantren ko awak sadakahan amak awak, gai. Amak awak lah maningga, ko kambia, sawit awak manen. Awak sadakahan tu, awak patang sudah panen baru patang. Patang sudah panen baru. Amak lah maningga, silakan sedekahkan mama kita, sedekahkan orang tua kita. Ah, ambo model itu, Ibu. Kalau ambo, ado lo Ibu mambuek pitih. Ambo, amak ambo jo abak ambo kan lah maningga lo. Ah, ambo bara baru ko? 50, 60, 70, 75 lah. 100 lah. Wih tu. Pitih dek lai banyak jo ah. Ah, nah, jadi kito mancari, tu abak lah ko. Ini tantu dah jo abak dia namonyo. Ah, dari orang tua siapa ini? Orang tua Ilham 50.000. Orang tua Ajo, ma Jo lah panen tang? Fazio. Fazio, kanakan ambo, bah. Fazio 50.000 rupiah. Lah. Oh, sebentar lagi. Ah, siapa? Tukar, tukar. Silakan, apa-apa, maju aja ke sini. Silakan maju ke sini dari Zaki, maju aja ke sini. Kito ndak mamakai kotak doh. Ah, dari mamak, bah. Ah, anak atau cucu? Anak dari ayah Fikri, Ibu Fikri, 50.000. Siapa? Yusa. 50.000, 50.000, 50.000. Capek, capek. Ah, makasih, nak. Dari 50. Ah, yo banyak mah. Lah dapek lo simin gak 10 karuang. Kito cari simin 250 karuang, Ibu, tu di ateh. Ah, uni, 100.000 di uni ambo mah. Ah, etek, nyo lah panen sawit lo, kan, 3 hektar kecil lo, jan 50 lo, tolong satu ya, giah. Patang sudah panen. Lah, ndak ujuang, ndak baetong-etong doh. Iyo, tambah 50. Ah, Allah. Ah, bisuak tambah, eh. Nah, bagi yang alun, silakan, Ibu-ibu, kito ndak pakai kotak, kito langsung-langsung bae. Lah, anak-anak Buya semuanya, silakan anda ke, bagi yang alun ado urang tuonyo, tolong minta surek ka antik kantua lo. Baru buliah pulang, minta tando tangan Buya, nak jan pulang-pulang lo kalian. Lah, jadi untuk itu, Ibu-ibu, dari ayah orang tua Hana, kelas 2, kelas 2 dari, Masuk, masuk, masuk. Ah, maambuih-ambuih juo ang. Ah, bali sawit tadi. Lah, kalua, kalua kalian ka mai, salaman apak-apak dulu. Lo mai, bek. Mulai, mulai sekolah. Tinggal dulu nih, tinggal sebentar. Di sini aja. Hai, makasih, Nak. Siapa nih? Makasih, Kak. Iya, iya. Iya, ambil lah. Saliman buat Bapak tu. Bagi yang alun ado urang tuo, nanti ado surek pangantar dulu untuak urang tuonyo. Ayolah, wah, wah. Yang alun, yang alun, ado yang, sini, sini lah, sini, ma piti ko, sini. Sawit segar di alun ni lah. Manyo ti, eh? Kalau anu, lakang, eh. Ah, manyo. Yang alun, yang alun. Mayah ti nak tibo bak biara. Ibu. Ibu lai tibo. Ayo tu. Banyak penonton ni. Banyak, 1.000 penontonnya. Iya. 1.000 penontonnya. Ma, ayah. Lah ado tibo doh. Ha, mintak surek ka kantua lo. Yo, samo-samo, yo. Indak, weh, di sini, weh, tukang ke bawah. Yo, kati lah, bana tibo, eh. Itu dia, weh, nak tibo di sini, weh. Yo, nyo ndak, nyo hadir nan penting. Tuanku Malin Sati, sehat selalu. Alah, sudah, Tuanku. Fotokopi, Jo. Tuanku buek. Iyo. Intinyo surang tu. Ndak salah, tapi lah ado urang. Kopi, Jo. Kopi, fotokopi, tunggu, tunggu, tunggu. Fotokopian. Siko jo fotokopi sa. Alhamdulillah, dari orang tua Zidan, sawit segar, tiku 100.000. Dari Ayah Fatih. Amak Fatih, tiku. Dari Mama Al-Fatih, kamanakan ambo. Anak dek ambo tu mah. Sabonyo urang tuo, ayah yang koto. Bagi orang tuanya yang belum datang, silakan melapor ke kantor. Minta surat ke kantor, surat jalan. Bagi yang tidak orang tuanya datang. Ya, bukan. Baliak aja deh. Mana? Lah siapnyo. Ayo dah. Lah minum bagai doh. Ayolah. Makasih Jojo sadonyo. Ya, makasih banyak. Lansuang ancak-ancak anak awak di sekolah kan. Dumah karuah-karuahan tu aja. Ma siapo, Tek? Anak bunsu, Tek? Nan kamari-kamari tu, nan bujang tu? Ka ladang, eh? Yo, sabuik ajo, sapatang kamari. Sawit dia banyak bana, Cek. Sawit ladang laweh bana, kadang ndak tapandan dek awak. Kalian tu, saudara dahulu tu. Makasih banyak, Adinda. Eh, mambao sate bagai? Iyo. Bagai sate? Ya, karena ada punya, karena sate, sekarang di. Betul, betul. Nyo balik, nyo batujuah urang lah. Ini anak ni sia? Si Zaki, Zaki apa? Zaki, yo, kuah. Ndak iko doh. Ndak iko nak awak dulu. Iyo, betul, betul. Iyo, kan. Ini sabanta nyo. 5 minit. Iyo, hati-hati. Makasih banyak. Anak, ajo, anak ajo lai tu ndak? Ndak, nama nan ndak tibo sajo, yang tibo lah soal. Ah, ajo Sulawesi numpang pulang tu, ah, total jadi Sunni. Ah, iyo, makan, ah. Lai samba bawa kan? Eh, tibo Sulawesi, ya, tibo kan. Tamancak di sini. Iya. Iya. Iya, permisi dulu ya. Iyo, hati-hati di jalan. Lai dakek rumah. Iya, kok cuma mampir di SPF, Batu Umbang. Ah, iyo, Batu Umbang. Tapi, ayah aku, Mama Rafli ni nitip gitu ya. Dia kan Rafli kan, ayah aku, Mama ke Jakarta.